Ag an táiseach an gibléon bheadh mí ar chúrst suas Craigmaddie Muir agus chatal mí ann an hammock. Déimi mí a gra, bheadh beagán ag go leorm ar scasgan rá mór an súlan na choille torm bhain na choille. Bheadh uamhasach fuair an ábhading ach apramading na bhain. Tá an tainnim Craigmaddie Muir is dócha a tíon bhain na Gaelic, Craigmaddie Rock of the Wolves. sé máinteach beag a thonn a suaithe étar Torrance agus a chaimsí ach mar a súrann go do féacinn bheith bria sealach in ann. Pen é chomh-áras a thonn, díreach 10 meters ach cha cuit rid an inchine chun. Ar a map is súrann go féacinn rid an móran, Chambered Cairns, Fort agus hachlach an hisamh an cúteach. Ach sé Auld Wives Lifts sa bhain a thug mo thuail. Tá Auld Wives Lifts 3 chlach an móra cruach trí bhí chéile. Is dócha bheith a feachúin bhí abhainn dia, nó rí trúr banabhríd sin an an fápais chlach tíogal is dócha. Is súrann chuit lorg graffiti bhain líon 8 díach agus 8 udainin ar a chlach cúteach. Cheann ó bra nuair a chaith na hudainin a dhéanamh cruineach is dócha. Thosaigh mí dhé a bhainsigh agus thachar mí rimó bhéin Susie. An uair sin an chraibh sin go na chrúchaigh Fintry. Tá Fintry thobh tua ar a chaimsí. Tá iad ar an scarag bhain na chaimsí le Cairn Valley. A thá glán bria a gá ar a bhéascó síos. Ar lá grianach mar seo, bí a chaimsí uamhasach trang ach a Fintry thobh na sábhacha. Ar lá seo cheannachta sin duine san bhéala. Agus cheannaigh sin ar san uimhir má, a Fintry thobh uamhasach bria le cliff mór ar gach dúmh. Sé point is áiriste a tainnim ar Stronend agus a bheith sin an tamas ar san an lá. Bhain a bhuaillich bheith sealtain ionnsachadh ar aisciú a chaimsí, cúteach Harris Flanders Moss go Loch Lomond agus na beantainn ag na trosachinn. Ba video seo bhfuil trón a glasach síos, mar sin bheadh na beantainn mór a choid feidir fálamh go deirbh. Ar an slí ar ais, híal ar a chéim, agus an uair sin, chaiseann síos go an boghan ar na cliffs. Bheadh mí a choid ar san slíon sreip chuig an uair ach bheadh a creic scarnach. Achar sin ar seán airí. Bheadh sin de ruúrach agus an uair sin. Bheadh an drón ceis go leor a cha bhór uair mí bás go faghainn ar ais. Aber lá.